Hello, nabonin, Paul Kuki Vlog kajana salam kahin bol uvin. Tunia inga kihoulim khom diu chu ahile, tuchung Prime Minister Modi in masa ong chu kasei tan hijongle tua hi, kasei nom, kapohnatna nom, kasei nom khat ong min chu chu hi ahile, Prime Minister Modi hung na dinga hin kigotna nasatah in nei uvin na. Ahile kigotna nasatah in nei uvin, ahile chua chun, alam ding cultural dance bol ding hi um nalai uvin. Ahile chua hi, nalam ngam mong mong diu hinam na. Isopi isanggam ahilouleh min, alolu eitan uva, uicha bol a eibol uva, melchih tah a eithat uva, in le lou tampi eihalpeh nau jung sunga eihon chu Prime Minister Modi hung ding jeh a eihon kigotna ahilouleh, function, ija pan got u hi kioi jong hi kioi u hinam ti hoitah in kigel u tiuvin. Miten eina musit dan, miten itobanga eimu ham ti ho hoitah in kigeldoh u tiuvin. Kei kapachatna tah khat chu tuchunga, isopiu Gangte hon, keihon vang, keiho vang lam thei pong kati, mitlhi long pum in keiho lam thei pong kiti ti. Tuchung teng le vang keiho jao vang kajao lou diu hi ve tia amaho hin hoitah social media a, lang WhatsApp dung hijongle hoitah amaho clarification hung kipe tan jao lou dinga. Eiho ijao got u hi ipi lungthim inei uva ahilouleh ipi lungchang inei uva, tobanga hi mi lah sa lah a tobanga hi ija pan got u ham ti hi igel a le lungdon um tah khat chu ahi in na. Phat danga itobanga gentheina thoh uva, itobanga thil i um mong mong chu hung gel phat lou hela, inop ining uva hin chon got tauvin. Igel gel a le vang chu eiho vang hi koimacha mu nom ahilouleh koimacha imacha igel louna kah uva eiho jong ichonchan, inunchan vang hi koima lungset thei chi jong kilouna bana, eiho jong government a kona min thil khat beh hung sohdoh te hen ti, iti laitah a tua, jan hi dunga hung viral, kichamna ding ahilouleh Manipur keh theilou dinga soikai ho hin ipi lungchang nei kit u ham. Het hahsat mama jeng tan eiho hin na. ZUF hon ipi na ngaito mong mong uva ahilouleh ipi lungthim na ngaito uva hitobanga chamna thua soina gakai hi ipi na gel mong mong uva nakai u ham ti vang chu keiho ken vang kahe pon hijongle, na soikai u hin nanam mipite koimacha kipa umlou ding hin nangho chu koimachan, napahcha uvin tin ahilou nangho chu nadopsang lou diu, nadopsang lou diu mong hiuvin. Ajeh chu koimacha solkhoh ong nahi pouvin, kichamna dinga soina gakai kit nalai uvin. Hitobanga, nam mipiten hitobanga genthei hahsa in athoh uva, athi amang chijat umlou sunga hi Meitei ten imelmate toh kicham dinga soina gakai u hi nangho, na insung ahilouleh, nasopi nasanggam thilou jeh a nangho hin imacha pohnatna neilou tah hi thil nagabol ham ti hi dohna umna lentah kanei in. Eiho hi ga kisei sei le hen Kukite hi, koimachan imacha eigel lou ahiuvin, chuban le koimacha munom kichan lou pet hin na, tua hi. Nidanga chun hi Kukite hi iboi tilouva chun eipanpi diu vang atamin, eikithopi diu vang atamin. Tua hi Kukite min ahina ihet cheh cheh tauvin. Tua eikithopi diu ahilouleh eipanpi diu kimu jou talou ahin na. Chu jouse ipi a, lamkai phatlou jeh ham, amipi phatlou jeh ham hi kisei thei tapon na. Amipi vang hi 100% in kisei le, amipi vang lamkai te thu thu kihi jeng in na. Amipi te hi min tobang bol u te tile kibol leng hen. Lamkai pha ahilou, lamkai kitah ahilou, lamkai Pathen a hat lamkai kinei lou jeh a hi tobang a hi, i um u hin ti jong, katahsan tua hi di hi. Ijat nin eihon bol pha go jong leu hen, sem pha go, sem phat thei hitapon na. Ajeh chu langa ho khun soi akai phat ma chu eihon rally ahilouleh ajat jat bol go jong leu hen, kana talou hin langa ho hoitah min center a kona, center ten jong phondoh u hitan na. Eiho dinga chu ima kho hi, Tube light abang tapon. Muthim la i valut na hi tauvin a chi i valut, i hung khahdoh kit na diu vang hi seithei hi tapon, imakho hi seithei hi tapoi, eiho hi. Imakho hi ding cheh cheh hi ta in na hi chun, ijat kisei jong le hen thu, eiho dinga hi, i khantouna diu, ahilou le, i phatna diu i sei jong le, koima chan i ngai tapouvin. Eima pocket money ahilou le, eima phatchomna ding ngaito ngen chang hi tauvin chi i gel a le vang pohnat um tah hi in. Tua hi SA jong i mu, SA jong hi i mu lou diu hi tan na. SA koima chan i pe lou diu hi tan ti chu hoitah in kicheh sel in hi tauvin. Adang dang jong sei da tang katin. I tu i cha ganga, i tu ten, i tu cha ten, ahile Meitei gal lai chun itobang na po, tin nang dong le, na jachat lou diu ham na lamkai, tua sui ga kai ho chun. Kihoi ten kigel leu chun na hong hoi ten kigel leu chun oi on ki oi lou mai thei. Tabanga nampi ju doh thei kiti chu, nampi a dinga na ho hi virus lin pen, virus cancer sanga nang ho hi, natpi pen hi ven hi chun. Tabang hi hung soh kit louna dingin, amipi hi kithu ngai, amipi hi pa, mipi hin hoitah in pan la taute ti chu, chomcha na kong houlim hin tin, cha chun na ngai ma diu ahilou le, na lungdei lou lam u ka seidoh kha um in tin chu jouse chu, phat talou hen ahilou le, chi i khat talou hen tia ka sei ahi in chu jouse, na ngai ma, ka seidoh uva le, kingaidam u ti diu. Eijong le tuni video ka ga bol doh thei chu chan chu tan tin, adang kit dang le video bol khom ahilou ka sem, kimuto tau te jong tuni a ding chan chai tang a.